Tini bot hayo tini TISM ni komite khajaka. Tini sungaro belanya hambai sini joto media takuk sona. Sung tinaro faisa paja sini Khowai college dasro de memorial college ho. TISM ni puila malaye bakaba puila komite khajaka. Tei sini komite khajako sung tini convener mangka sini borom gena bishan tei joint convener Alia tei Mirijes tei bini Logi tongo Raja tei assistant bo tongo am hakina sung kebangma tini namuna puila first step sung buskango tei bo khanai TSF ni puila abono yapri sejangmani abono yagolo bahino terek tini abono chengmani puila je chengmani abono tini abono paithagya chengmani bisinte tei fuar jagai thangnai am hakina sung tini kebangma decision nalaika sini joto college sungnai tei sungnai jak sungnai tei am hakina sung tini convener mount bisinte sung tini jimnarono sini yapri follow jagai thanai tei ang koinai sung tini TSF khamani kuno abo kuno jatino kebono kemni organization sung tola khilayan bagaya sung bisas khayai je Bubagrani ti doljamano TSF sini tiprasa student dok je deprive ngi tongmani je lag ngi tongmani joto nono fill up khaina bache tini TSF tini sungoro khwayo phai sungoro makhapai pulanya belanya hambai sini media person dong tini sinro sini dosro dev memorial college tini sini puila tini ro TISF ni komite khajaka sini yang to sini TISF ni in charge sini borong sar suras tini singo apno wan suka je tini TSF ni ngai je sini Khowai college committee ni ang as a convener ang apno wan suka je sini kubuni samung je sini to fato sini je lamu je kebong phanai sing apno hogoi je sing biskang ni je sama je sini samuno sing bisang te akunai hambai Nin Mung khai. Ani Mung bisan de Rwna ang SA Dr. Ddmc college ni convener